en dauðin bjargaði. Barðáttir dauðans í heilan mánuð en var ekki hreistinn. Hvað allt þetta fólk að gera hérna? Af hverju dulbýr það sig sem lækna og byrtist aftur og aftur? Af hverju ratar hugur minn ekki heim? Heilinn trúir ekki staðreyndum og segir að allt sé á sínum stað. Enn finn ég hita. Brunan sem læsir sig hugann og eltir mig dimma dali, daga sem löngur og hornir, götur sem gufa upp. Vatnið síður á hellunni, enn finn ég hitan. Heilinn trúir ekki staðreyndum. Auðvitað gæti ég skráð mig á hótel vonbrigðana, en nú hringir í vasa eilíðarinnar. Ég í lengi, lengi. Í augnablikinu getur verið slökkt á eilíðinni, á tali hjá Guði eða hann ekki heima. Ég stóð úti og er hér enn.